here. Mae ei dans yn seiliedig a chwedl bych neu draig bach dimbych. Mae'n esbonio sut cafodd tref dimbych ei henw. Yn ôl y chwedl roedd draig frawychus yng nghyddio'n castell dimbych. Gyda'r nos daw'r bych ffyrn reifus allan i hela tra'r cuddio trigolion mewn ofyn. Roeddent wedi syrffedu, felly aeddent at arwr y dref, Sion o Bodia, a gofyn iddo gael gwared ohoni. Ble mae hi'n cuddio dywedodd? Ymddangosodd y bych ffyrnig o grombil y castell. Trawodd Sion i gyda'i glefydd a syrthiodd y ddraig yn farw. Dim bych, gweiddodd. Och neidio trigolion dimbych mewn rhyddhad, doedd dim rhaid iddynt gydio mwyach. Mwynhewch.